Дорогие друзья, как всегда, информационная берега нескольких хартингеров студии Алексей Сменов и Либен, магнабиунгис он будет сюрреалистом. Был ан бастыкатен илтимен очертах муньяга онлайн был бакка сирекарсаны тулында. Көтері курсаны казаны сибиньяни итеролы ветер түргенник ситер саланы сайынларыга ылсыбыт хайстывыларыга көнон ғылбола. Саска куска подсадной кухунан бултаган болжога бергенне. Премьер-министр Михаил Мишустин Россия Геленетин Хоруна Джангаттан Харстыр Аби Мерелері Табуларга Сорудақтата. Белеген Америкаға, Европа, Оны Азия Дойдыларга Сәбергақтатан Джангнаған Каттан өре тұрды. Маныға эксперттер сабағалыларынан ковид әмек кеңі тарғанын чөп, ол егер Россия кітары бұйымайгы ұстығырын чөп. Онлық болары сатаммаден Михаил Мишустин тоғылан әтті, белеген дағыны дойдуға құтталлақ өрі, Угария Элигинен Харсеннер Мерелери Тутуху Солталаден Эйда. Бүгінгі күн тұрғынан Саха Сергера Би Сюрбе Тоғыз Кейі Джанға Сұтылына Мантан Бағайыр өтті кейін Корака Белетені Сюрбе Атыттар Ленскеге, Мирнеге, Нерімгіреге, Өліқмеға Таттаға Томпоға өрейділар. Онтон қалбыт үз кейі бәйлері ғылдебаққалар Вируху Илджесіл жатшылар ден бұхардылар. Бітек сұққаға барта түгінші 500 кейі аналиген чинчейділер, онтон коронавирус ұтары бүгіні лаққа, республика үрдінен вакцина бастықы түйімеған 6-10 түгіншеттан тақса кейі аспыт, 2-кейі 5-10 түгінші көрінгі кейі ұлла. Искенгеріні бастықы сүйуғар бұғарар, оны сәретер ұлақан көджістақ, кейі иеттен кәберетер ұстық үріні әрді бұлар соруқтақ, татты ұлығын кейін балығатығар анка скрининг кабинеттер ағылын үлелі тұралар сүйілі кәлірі материалға. Искенгерінің бастықы сібекелерін өркемге оспод діри бастырыттан бұл сырқай көбейтіттен, әкке сенге білетінер қытанық әттіктерден әме сәрейеққа сөптен Акушерка Дария Максимова кепсир. Бел құлға құйлыйуіті әме искенге құбылуын сөпәбет. Бо кулга хабиняга менеген бияха бо саха хиригер краевой патологияга искене кубулиенерер роди тахка менеген кемге таңасып уларыян жан кулгахтарын үлүтеллер антугаларын көддөрүмөттер эмтеммөттер улин ону мие искен болон чеп онна бу жакталар түйөдөн састыртын үйе маммографияга икки хылга бийде хаянды түйөктехтер өрү бастакы икки скердиха улаханны билдербекке ахар болон болгомто урбакка Балатын кәбейі түгені үгістен медиктер бәлетелілер. Олыңы ұйттан анкаскрининг кабинетті үлетін сағылаты. Улыз сүйі сағы ғойны салықтауға анкета толырон анализ тұттарын дұрубетін тұрғын бәрібер келетті. Жүгіс қан аймақтарығыр, онкоғыға ғырылақ жандыр обязательм тұттарықтарынады. Репродуктивна сфера дені бар, оны құттақ, по специалистам он это узиген это потенциал. Искен бары араха хранческой ырыларга олгоран сагаланар. Онун эрдеттен сөптө хамтени надалага ордук чолкайды көстөр. 615 ки хучок котор меха. Олон тон булганы 37 ки хи бүхүр бөлтүм менен ханга булдубуттара. Басты 2 стадия бияга 19 ки булдубут ал буланы бүгүн бир бирген ден булар. Төшөлөргө рак молочных желез албахата без рак молочных желез болдубута. Дәжелерге болғанна бұлырын рак легких, рак печени, рак поджелуд келіп өғады. Искен ғырытын суық оңыруға көйі сүрін түрді әрдеттен сәретті үлеті болар. Онын ағыр асқа бәйет ұрубетігар болғымты ұру, қоғаған жалықтардан босқолону, қаз бірді біт әппетіні әр боларын ұмным оғын. Вера Матвеева, Василий Кенкев, Саха телевидениеті, Татта. Екі күн ұстата үлтіменгі ошараттақ сүрбалтыс пеленарынан мұнияқ ғытылылар, депутаттар пандемия кәмегер мұнияқтарын дистанционнан еманнан ғытасыл жүбіт болақтарына, бүгін онына сарсын сирей көрсен мұнияқтықтыра. Бәбеске ғамарда түйедің алты бопрос көрілілер, олар әстергер бюджет қолары түйелері келдері, әлбәқ квартирала жығы, капитанлы өрімен тәрәхінің көрі, орты оны жоғыз предпринимательства үлетін сүрінәін онына онтан датын бопростар келділер. Оны тағынан бүгін Магнагекаға Дмитрий Садовниковы, онына Дмитрий Бердниковы республика правительствотың бірісті дәтелін Магнагы сол биясының солатуғар аныырға, Элдархан Сөбілен берерге кестелін қолыстағын ұтылды. Бүгін саға көддірі әйділері қампания үтчет министерствотың күтті бірге үлелігей Сөбіленін түәрістілер. Мантанылы телевидениендан, онына радиондан үтчет үлетін қамнағын, сетігейдің,
Олгон туһунан өссө үгүс бири тақсар болуа. Саңа проекттар күн терин көрүктөрө социалдык системинен үтчаккан амыткан тен көктөктөргөнү. Волонтёрдор вактандан үлөлүр дойдутас өттүгөр тиген аят утасылдар республикалыгор көктөк. Саңын тобулар эдер жон туһунан өссөлбак ийтнери бар болуа. Онтон министерстве сака националдык дөрөйдөр кампания эдер үлөхтөр грант улалларгар документ толорууга арастаһнак тирэхнерге форумларга кытталларга көмөтөрөк болуа. Аңардас передачалар да жан октоган жан болбатах. Бир бала мында аяр куттах бүгүн иччеде кете табистанга үлләһә жар. Холоры министерстве бүһе бәйбете түбтән туга мөлөк тәкъдим иткән. Холоры бу НВКга кәлен аяр куттагы чатырлылары бикинләргә көме булык тәкъдим. Холоры киндер проектының поддержкалаһына аңардас бу биһиге испитнән бар Грангалы республика кайда кыттан һәп көһөрләргә орны кыттаңга. Жукуска көрөккө уна корот кетитин аурияннарга күйөктөлөн турбандан ахар кымтатын үрдетерге 1 миллион сокобайда хуле олоктону. Бутын абы БОПРО Саха Транснефтегаз генеральный директор Алексей Колодезников уна корот баалыга Евгений Григорьев жүлестилер. Бебескага ыйылыбыт соругу бахарарга компания салайчыта дорожный карта оңорогу сүбелета. Бу маны олоқы киллерге 4-7 миллион солкобай ирдене. Оны сәрге корот оқырғарына мұға қонды үрдік үйрелі ғаз сетиметрдігі скемін ұлды, оның бюджетке әбей үпкөрілері бұланынар. Көтері курсаны, казаны, сибинені етер олы бетер түргенлік сетер саланы сайынларыға ұлсыбыт қағайсты баларға көмі ұңғылды оға. Бірген республика үрдінен ағысыз бүйін ағыс тейінші көтер курса, хүрбе бір тейінші сибиня бар, кейінлері түргенлік ұғыр, кейінлер түргенлік ұғыр боланлар сылға ақсанлары 200 бірген әбілдер. Улыстардан кейбі сайапкалар көрдіқан хелені өссі дағаны 34 тейінші 710 курсаны етер бағалақ, үст тейінші 710 сибиня оғытыңларға сорынар. Оны көрігестерге түйедің артыңші тонна ағылығыларға соттанар, оны местетігер лидерге тердерге республика қаңтан 15 миллион тірілдіға. Унис хоту гатар улус потигар бу тургенек сейтер саланы олы бетер джейкы гылын тередетин транспортный расходын хүз бұрыған толу ёх бұт. Ванна кенеха тердилдар аға уэлеме хүз бұрыған транспортлайын толу ёх бұт. Ванна гатын улустарға бюхынны бұрыған ден бегерге тех бі темет бұлан бұғытнан оңыр хаджавыт. Линге күнге бу авиакомпаниялар гатты, ванна бу херінен тие етахар компаниялар гатты муннях бұланғы тұрар. Сунтар кокунатыгар соготок фермеске кайсты бар кысты кайдага аспытын уны сөйгүнү көрүүгө ток калгалар баларын улстагы корреспондент Ольга Захарова билишти. Поповтар дие кергендер тыя кайсыбатын граныгар тиксен бехен түбөгө аналлак котону туттан үлөлиллер. Билген манна сеттон сөйгү этеңге кыстан турар. Массабай төрөк сагаланан үлө үгүс. Бу күндөргө үс нерей эбиллерин кетеһеллер. Отутунак төрөк так быйыл. Онтон 11 төрөтө булырын хүрбө бес ынырын актатым. Онтон быйыл элбетен отуткынным. Быйыл боллана хүрбө 9 тоннаны бердилер. Кытча таңастылар булырын отут тоннаны бербиттере. Онтон отут 2 тоннаны толорун агарбытым быйыл боллана накырын бердилер. Уже бес ын иннине да толор 40 тахмын. Отур бака ставытым быйыл. Он только им кахан келери. Отом отурба кирякта, а я котом охлубута. Үйті туттарын дұхуату ақсыр қағайыстыба күннәғі күхілғата итіне нәрі бүппәт. Туттарылар үйт сығыната үрдәбіті үшіге ерәрі күвота олықтынан сайынғы кәмге ғымыт үйті батарыға фермердер төбелерін сыңялар. Терілілі қағайыстыбаға үйт сығынатын алтын қойына тағыр бұттарымы үшіге. Оғына маған үйті күвота танаға қандары күтчаттылар. Ол күвоту бар болғана әмі әбілейді. Тен-тенге қағылар күттіктер. Отырба бұд делаты қаддары келін бұ үйкі кен ғылға мүтті үйір ауыз болды. Тоғар сентері зоғанна ағылылар әрәр бұл чағанды жонырға берен отырба бұл келетін қаддары бұтарары күндады. Қағайын Ради Попов сарсы даңы үләтін үміріт әт, ойырға демағын бәлемне тақсы бұд. Бұқұрдық үләхет күстәқ саналақ жон балларын тұқары төрік-тәрік салғана тұруаға. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Сақа телевидениеде Сунтар.
Бултка уанна сааскы куска көңіл бол жоқтыра елдарханы яғынан бігергенне. Сааскы куска сүрін уратыта ден бұйылғы сезонға саға сергер аң бастықытын патсадной көңінан уғатырын бұлтур көңілленне. Ол күрдік үйе білу-білу ғорнай, мирнай, нүрбай, мекан, онан ленскай орғаннаргар мусыстар сүлбетір дүхіттен ғамын сүлбесі үйгер дері көңіл бәрілі. Онтон алданға аммаға кебейге мәңханалысқа намға нерінгірейге үліқімеға сұнтарға таттаға томпоға ұс алданға ұсмайаға қаңаласқа чөріпчіға онна жокусқа ерген мұсыста сүйбе бірігіттен ғамен хүлбетігер дері болжақтау пацадной күнан бұл тұтасығы қасып болуы. Аны тұран бір пацадной күнан үскігері бұл тұн сөбден ұйылдар түгі күс ұтылы бат, онна болжақ ұстата 10 күн бұл тұрға көңіл бәрілдер. Онтон уапсай күстахан болжаға үгіхе онынан қалыла. Андыға амма ғорнай кебәйі ұсмайыл ұстаргар ұмайын сүйірбе тұқсығыттан бәсейін бастығы күнігер дері көңілліқтара, бүліге ұмайын 30 күніттен бәсейін бастығыттығыр дері. Онтон іспекке елі бұт атын ұлыстар ұрқытын күрдік бәсейін бастығы күніттен түрдігігер дері андыға тақсықтыра. Адаптивна физкультура онна спорт ақсыз комплексна спартагиадатын етінен характарынан имбелей спортсменнерға галболға күрақты етіліна. Күрақты ені Василий Пасельский кәтан көрді. Республика галболға чемпионаты спартагиада программа тәркелерілі бек болын. Әппетін әстәх, күрақты елер бай историялақ республиканской коррекционной школы спортивны салатығы болдылар. Коррекционной школы Европаға андыды тамыға тие спортқа көрдірілді. Тренер Петр Ушницкий, физкультура чузала Дилустан Андреев, кондукта Харила Хулахеттер, Баллы. Большое внимание уделяем развитию наших детей, в частности, через спорт. Вот именно голбол, это пошел именно с нашей движения, это развитие этого паралимпийского вида спорта для слепых, оно началось с нашей школы. Голбол Курахтегелена Хагазда Тегулиниктылар. Спорт бұл ұсты күріңі кешелдің білімненіні әрейір, колоколчықтақ төкінің әрмәшігі түғінің істен варатағы кілетті бәк мөккер барыр, сыралақ күріқті елер түміктерінен мәға аласыр жақталарын онны әр жонға қамандығыр бастатылар, нүрбалар сонтарды чүрапчылар бір істәң местелерге тегістілі. Пахомова Людмила, Рожна Марианна, онна Олтартан Максим, онна Валера. Спартакиада зачету гар болен тега нахво. Еднорката смешане хаманда дане ахра тохтагате. Еше илагате уна такусте ахпай браги на тулуярдети. Адаптивный спорт спортсменнерин спартакиадаларин программатынан олоронере волейболга уна чепчека тилечека чемпионаттары күйтелдер. Бахалай Пасельский саха телевидениете Докускай. Әйгі сақасыр информационны бері күніс бір аңарча астаты артын көрдігі чеген сылдың көрсіқі дәрі.